Yo nunca creí que un beso robado en una esquina oscura de Chueca me costaría la libertad, pero ese policía con ojos de odio me arrastró al infierno sin saber que su propio secreto lo condenaba más que a mí. Pensé que el mundo se acababa cuando me esposó, gritando insultos que dolían como navajas, pero en esa celda compartida descubrí que el verdadero monstruo era el que se odiaba a sí mismo. Y entonces, en el silencio de la noche, le susurré su verdad, y vi cómo su armadura de homofobia se resquebrajaba, revelando al hombre roto que todos fingimos no ser. Me llamo Luis, y en Madrid, donde las luces de neón de Gran Vía parpadean como promesas falsas, he aprendido a caminar con la cabeza gacha, a disimular el latido acelerado de mi corazón cada vez que un hombre me roza en el metro. Tengo 32 años, trabajo como barista en una cafetería del barrio de Malasaña, sirviendo expresos a turistas que sueñan con la movida madrileña mientras yo sirvo sonrisas que no siento. Mi vida es un equilibrio precario. Por las mañanas, soy el hijo perfecto de una familia de Vallecas, católicos devotos que rezan por mi soltería eterna sin sospechar que cada noche me escabullo a Chueca, el corazón latiendo de un deseo que me han enseñado a llamar pecado. Antonio entró en mi vida como una tormenta de julio, de esas que barren las plazas sin aviso. Era alto, con el uniforme azul que se ajustaba a sus hombros como una segunda piel, y una mandíbula cuadrada que parecía tallada en granito. Lo vi por primera vez en la cafetería, pidiendo un café solo con voz ronca, ojos escaneando el local como si buscara amenazas invisibles. «Policía Nacional», dijo al pagar, y yo asentí, tragando el nudo en la garganta. En Madrid, los polis como el son ley, protegen la fiesta de San Isidro, pero también allanan bares gays con excusas de ruido excesivo. No le di importancia, solo era otro cliente. Hasta esa noche. Era viernes, el calor pegajoso del verano madrileño hacía que las aceras de Chueca hirvieran de cuerpos sudorosos. Yo había quedado con Javier, un diseñador gráfico que conocí en Grindr, de esos encuentros fugaces que prometen olvido. Nos besamos contra la pared de un callejón detrás de la plaza de Chueca, sus manos en mi cintura, mi aliento entrecortado contra su cuello. El mundo se redujo a ese instante, labios salados, el rumor de la multitud lejana, el pulso de la ciudad que por una vez parecía aliada. Entonces, el haz de una linterna nos cegó. «Sepárense, joder. ¿Qué coño hacéis aquí?» La voz de Antonio cortó el aire como un cuchillo. Javier se apartó de un salto, murmurando disculpas, y huyó calle abajo, dejándome solo bajo esa luz implacable. Intenté recomponerme, abotonar la camisa con dedos temblorosos. «Señor agente, solo estábamos». Pero él no me dejó terminar. Me agarró del brazo con fuerza, sus nudillos blancos contra mi piel morena. «Cállate, maricón. Esto es indecencia pública. Te vienes conmigo». El trayecto en el coche patrulla fue un infierno en miniatura. Madrid desfilaba por la ventanilla, el Palacio Real iluminado, el tráfico de la Castellana, pero yo solo veía su perfil endurecido, la vena palpitando en su sien. «¿Por qué yo?», le pregunté en voz baja, la voz quebrada por el miedo. Él soltó una risa seca, como grava bajo botas. «Porque tipos como tú ensucian la ciudad. Mi ciudad. ¿Entiendes? Aquí no hay sitio para vuestras porquerías». Sus palabras me golpearon más que cualquier puñetazo, eran el eco de mi padre en las comidas dominicales, de mi madre susurrando oraciones por mi salvación. Me quedé callado, el estómago revuelto, contando las luces de los semáforos para no romperme. En la comisaría de Sol, el procedimiento fue mecánico, huellas, foto con cartel, la celda fría con olor a desinfectante y desesperación. Me sentaron en un banco de madera astillada, las esposas mordiendo mis muñecas. Antonio se quedó de pie frente a la reja, cruzado de brazos, observándome como a un insecto. «Mañana sales con multa, si no tienes antecedentes. Pero aprende, Madrid no es tu playground». Quise gritarle que Madrid era mi hogar, que había nacido en sus hospitales, crecido en sus parques, pero las palabras se atascaron. En cambio, bajé la mirada, sintiendo el peso de generaciones de silencio. Esa noche no dormí. El eco de sus insultos rebotaba en las paredes de cemento, mezclándose con los ronquidos de un borracho en la celda vecina. Pensé en mi hermana Carmen, que me había mandado un mensaje esa tarde preguntando por qué no iba a la cena familiar. «¿Todo bien, Lu? Papá echa de menos tus chistes». Si supiera. Si mi familia supiera. Me acurruqué en el rincón, las rodillas contra el pecho, y por primera vez en años, lloré sin ruido,
lágrimas calientes que sabían a sal y vergüenza. Al amanecer, Antonio volvió. Traía papeles en la mano, el uniforme impecable pese a la noche en vela que intuía en sus ojeras. Firma aquí. Y no vuelvas a joderme la calle. Extendí la mano, pero en lugar de los papeles, mis dedos rozaron los suyos. Fue un instante, un roce accidental, pero vi algo en sus ojos, un parpadeo, como si el contacto quemara. ¿Estás bien?, le pregunté, la voz ronca de tanto tragar bilis. Él retiró la mano como si yo fuera veneno. Cállate y firma, coño. Pero en ese silencio posterior, mientras garabateaba mi nombre, sentí que algo había cambiado. No era piedad, era curiosidad. Y el miedo, ese viejo compañero, se transformó en algo más afilado, sospecha. Salí a la calle con el sol cegándome, la multa de 300 euros quemándome el bolsillo. Madrid bullía, vendedores ambulantes en la Puerta del Sol, el olor a churros fritos, el ajetreo de la vida que seguía sin mí. Caminé sin rumbo, las piernas pesadas, hasta que me detuve en un banco de la Plaza Mayor. Allí, bajo las estatuas de Felipe III, me permití respirar. Sobreviví, murmuré, pero la palabra sonaba hueca. Porque en el fondo, sabía que Antonio no era solo un poli cualquiera. Había algo en su rabia, en ese roce huidizo, que olía a negación. Y yo, Luis, el que siempre huía, por primera vez quise saber más. Los días siguientes fueron un borrón de rutina forzada. En la cafetería, vertía leche en tazas con manos temblorosas, sonriendo a clientes que pedían un cortado sin espuma, por favor, mientras mi mente repasaba la escena una y otra vez. Javier me escribió: lo siento, tío. Me cagué. Lo bloqueé, no tenía fuerzas para culpas ajenas. Por las noches, en mi piso compartido de lavapiés, me tumbaba en la cama estrecha, el techo agrietado como mis pensamientos. Soñaba con esposas, con ojos grises que me juzgaban, y me despertaba sudado, el corazón martilleando. Una semana después, él volvió. No a la cafetería, sino a mi vida de forma inesperada. Estaba en El Rastro, el mercadillo dominical, hurgando en puestos de vinilos viejos, cuando lo vi. Sin uniforme, en vaqueros gastados y camiseta negra, comprando un libro de poesía en un tenderete. Parecía humano. Vulnerable. Nuestros ojos se cruzaron, y por un segundo, el mundo se detuvo. Él frunció el ceño, como si me reconociera de un sueño malo. Tú, dijo, acercándose con pasos medidos. El del beso. Asentí, el pulso acelerado. ¿Vienes a multarme por curiosear? Intenté bromear, pero salió forzado. Él soltó una risa breve, sin humor. No estoy de servicio. Solo paseando. Silencio incómodo, el bullicio del Rastro como telón de fondo, regateos, risas, el tintineo de monedas. ¿Por qué lo haces?, le pregunté de sopetón, el coraje nacido del agotamiento. ¿Por qué nos odias tanto? Sus ojos se endurecieron, pero no se fue. No es odio. Es orden. La sociedad necesita reglas, y vosotros complicáis todo. Quise reírme, pero solo salió un suspiro. Reglas que tú mismo rompes, ¿no? Ese roce en la comisaría. Él palideció, el libro cayendo de su mano. ¿Qué insinúas? Su voz era un siseo, pero yo vi el pánico, crudo y real. Nada. Solo que todos cargamos con algo. Me di la vuelta, el corazón latiendo fuerte, y me perdí entre la multitud. Pero supe, en ese instante, que lo había tocado. Y que él, Antonio, el poli homófobo, acababa de entrar en mi laberinto. La sospecha se convirtió en obsesión, de esa que te roe por dentro como un hambre crónica. En Madrid, donde las distancias se miden en minutos de metro y secretos en miradas esquivas, empecé a buscarlo. No era venganza, era necesidad, el impulso de desentrañar por qué un hombre como él, con esa rabia contenida, dedicaba su vida a cazar sombras como la mía. Trabajaba turnos dobles en la cafetería para pagar la multa, pero mis pausas para fumar se llenaban de scrolls en redes, perfiles de policía, fotos de manifestaciones del orgullo que él seguramente vigilaba con desprecio. Nada concreto, solo fragmentos, un Antonio Morales, 35 años, condecorado por servicios a la comunidad en un allanamiento a un club queer en 2022.
Mi propia vida se deshilachaba en los bordes. Carmen vino a visitarme una tarde, trayendo empanadas caseras y preguntas incisivas. «¿Estás raro, Lu? ¿Problemas con algún ligue?» Se reía, pero sus ojos, idénticos a los míos, escarbaban. Le conté una versión edulcorada, un malentendido con la poli, nada grave. Ella frunció el ceño, removiendo el café. «Cuidado con ellos. Papá dice que ahora hay más tolerancia, pero en el fondo, siguen siendo los mismos machos de siempre». Asentí, tragando el nudo. Mi familia era mi ancla y mi cadena, padre minero jubilado, viudo, que veía en mí la continuación de su linaje normal, madre en el cielo, pero su rosario aún colgaba en mi pared, recordatorio de confesiones infantiles donde mentí sobre amigos imaginarios. Antonio reapareció en la cafetería 2 semanas después, como si el destino madrileño conspirara. Llovía a cántaros, el tipo de tormenta que inunda las alcantarillas de la Gran Vía y obliga a los transeúntes a guarecerse bajo toldos. Entró sacudiéndose el agua del abrigo, pidiendo lo de siempre. Me miró, y por primera vez, no había hostilidad pura, era algo mezclado, como aceite y vinagre en una ensalada mal batida. «Doble ración de azúcar», dijo, y yo asentí, vertiendo el polvo con manos firmes. Cuando le pasé la taza, nuestros dedos se rozaron de nuevo. Esta vez, él no retiró la mano de inmediato. «¿Por qué vuelves?», le pregunté, la voz baja para que la dueña no oyera desde la caja. Él sorbió el café, ojos fijos en la ventana empañada. «Porque es el mejor de Madrid». «¿Y por qué?». «Curiosidad». La palabra colgaba, pesada. «¿Hablamos?», o más bien, yo hablé. Le conté de mi infancia en Vallecas, de los partidos de fútbol donde fingía entusiasmo para encajar, de la primera vez que besé a un chico en el baño del instituto y juré guardar silencio eterno. Él escuchaba, inmóvil, la taza enfriándose en sus manos. «Suena a mierda», murmuró al fin. «Pero todos tenemos nuestra mierda». Esa noche, en el piso, no pude dormir. Su voz ronca resonaba, y por primera vez, vi grietas en su armadura, la forma en que evitaba mi mirada cuando mencioné el orgullo, el tic en su mandíbula al hablar de familia. Busqué más, un artículo olvidado en El País sobre un policía suspendido por conducta inapropiada en 2019, nombre borroso pero foto que encajaba. ¿Era él? La idea me erizaba la piel, un hombre que cazaba gays, pero que quizás había sido cazado. Los encuentros se volvieron rutina. Venía 3 veces por semana, siempre al final del turno, cuando la cafetería se vaciaba y el aroma a espresso se mezclaba con el humo de mi cigarro. Hablábamos de trivialidades, el atasco en la M30, el último disco de Rosalía, la gentrificación que expulsaba a los viejos de Malasaña. Pero bajo la superficie, la tensión crecía como la marea en la playa de la Barceloneta. Una vez, rozó mi mano al pagar, y no se apartó. «Lo siento», dijo, pero sus ojos decían otra cosa. Yo, con el corazón en la garganta, solo sonreí. «No pasa nada, Antonio. Todos tropezamos». La Vica CHA me empezó a filtrarse en mi sangre. En casa, mi compañero de piso, un Strat de Toledo, notó mi distracción. «¿Estás pillado, eh?». «¿De quién?». Negué, pero él insistió, y acabamos discutiendo por tonterías, el alquiler atrasado, la basura sin sacar. Me gritó «no seas marica» con el drama, y yo exploté, tirando una silla que se astilló contra la pared. «Joder, cállate. ¿Sabes lo que es esconderte cada día?». Salió dando portazo, y yo me quedé solo, el eco de su insulto como un latigazo. Llamé a Javier por impulso, pero colgué antes de que contestara. No quería compasión, quería entender por qué Antonio, con su odio, me atraía como una polilla a la llama. Una noche de jueves, la lluvia había cesado, dejando charcos que reflejaban las luces de neón. Él llegó empapado, no por agua, sino por algo peor, ojos rojos, voz temblorosa. «Mi compañero». Me vio con un tío en un bar. No era nada, joder, solo una cerveza. Pero me miró como si supiera. Se sentó, la cabeza entre las manos. Yo cerré la cafetería temprano, sirviéndole un coñac que robé de la despensa. «Cuéntame», dije, y por primera vez, obedeció. Habló de su infancia en un pueblo de Castilla, donde los hombres eran toros y las mujeres altares. De su padre, guardia civil,
que lo llevó a cazar conejos y le enseñó que los débiles no sobreviven. De la academia de policía, donde reprimió besos robados en dormitorios compartidos, jurando lealtad al uniforme sobre todo. Pensé que podía controlarlo, murmuró, la voz quebrada. Ser el poli perfecto. Pero tú. Ese beso en el callejón. Te vi, y fue como mirarme en un espejo roto. Lágrimas calientes rodaron por sus mejillas, y yo, contra todo instinto, extendí la mano. Él la tomó, apretando como si fuera salvavidas. Esa noche, no pasó nada más. Solo hablamos hasta el alba, el vapor de nuestras respiraciones mezclándose en el aire frío. Pero al salir, con el primer sol tiñendo los tejados de Malasaña, supe que la de Enen había empezado. Él volvía a su vida de mentiras, yo a la mía de silencios, pero el hilo entre nosotros se tensaba, listo para romperse. Los días se volvieron semanas de esta danza peligrosa. Él me contaba anécdotas de patrullas, detenciones absurdas, borracheras en la noche de Reyes, el peso de la pistola en la cadera. Yo le hablaba de mis miedos, el rechazo familiar, la soledad que mordía en las madrugadas. Eres valiente, me dijo una vez, y creí verlo, por un segundo, sin máscara. Pero siempre acababa igual, él se ponía el abrigo, murmuraba mañana no vengo, y desaparecía en la multitud. La presión crecía en mí como una úlcera. Carmen me pilló mirándole el móvil una tarde, y supe que sospechaba. Si hay algo que contar, Lu, soy tu hermana. La abracé, oliendo a su perfume de vainilla, pero no dije nada. El secreto de Antonio era mío ahora, una bomba de relojería que tic-taqueaba en mi pecho. Y en las noches, cuando el insomnio me atrapaba, me preguntaba, ¿cuánto tiempo más antes de que explote? El de Enen se convirtió en un veneno lento, filtrándose en cada grieta de mi existencia. Madrid, con su pulso incesante, parecía burlarse de mí, parejas heterosexuales tomados de la mano en el retiro, carteles del orgullo que prometían libertad pero recordaban batallas pendientes. En la cafetería, vertía cafés con precisión quirúrgica, pero mi mente vagaba a Antonio, a sus visitas que se espaciaban, como si el miedo lo reclamara de nuevo. Venía menos, excusas balbuceadas sobre turnos extras, pero cuando aparecía, sus ojos suplicaban algo que no nombrábamos, perdón, quizás, o complicidad. Mi propia fachada empezaba a resquebrajarse. Una mañana, mi jefe me pilló distraído, derramando leche en la encimera. Luis, ¿qué te pasa? Pareces un zombi. Mentí con una sonrisa, resaca, problemas familiares. Pero por dentro, bullía. Soñaba con él, uniformado, esposándome no en la comisaría, sino en mi cama, sus labios en los míos con rabia contenida. Me despertaba jadeante, la sábana pegada a la piel, culpándome por desear al que me había humillado. ¿Era masoquismo? ¿O solo la eterna búsqueda de redención en el verdugo? Antonio lo notaba, en esos silencios cargados. Una tarde de otoño, con las hojas amarillas cubriendo las aceras de Fuencarral, llegó con un moretón en la mejilla, disimulado bajo la barba incipiente. Pelea en un bar, gruñó al sentarse. Pero yo sabía leer entre líneas, el uniforme invitaba golpes, y su rabia interna los atraía. Déjalo, Luis. No es tu problema. Pero yo insistí, sirviéndole un té que no pidió. Todo lo que te pasa es mi problema ahora. Porque te lo conté todo, ¿y tú? Solo migajas. Se revolvió en la silla, los nudillos blancos contra la taza. No entiendes. Mi vida es el cuerpo. La poli es familia, ¿y si se enteran? No terminó, pero el fantasma flotaba, despido, ostracismo, el fin de la ilusión de normalidad. Le conté de mi primo, que se suicidó a los 22 por un chisme en el barrio, de cómo su muerte nos unió en duelo pero nos dejó con un silencio más pesado. Sobrevivimos callando, dije, y él asintió, los ojos húmedos. Ese día, al despedirnos, su mano se demoró en la mía, un pulso compartido que decía más que palabras. Pero el mundo no espera por confesiones a medias. Mi familia organizó una cena en Vallecas, la típica de domingos, paella humeante, vino tinto de la tierra, risas que enmascaran tensiones. Papá presidía la mesa, su bigote cano temblando al contar anécdotas de la mina. Luis, ¿cuándo nos traes a una chica? No puedes estar solo eternamente. Reí, el sonido falso como un eco, mientras Carmen me lanzaba miradas de auxilio. Pronto, opa.
estoy conociendo gente. El postre trajo el golpe, un vecino, viejo amigo de papá, soltó, oí que te metiste en líos con la poli. Nada grave, ¿eh? El tenedor se me cayó, clank contra el plato. Papá frunció el ceño. ¿Qué es esto? Expliqué, versión censurada, una multa por altercado menor. Pero el daño estaba hecho, vi el juicio en sus ojos, el miedo a que su hijo, desviado, mancillara el apellido. Carmen cambió de tema, hablando de su embarazo reciente, pero el aire se espesó como humo. Salí a fumar en el balcón, Madrid extendiéndose como un mar de luces, y lloré en silencio, el cigarro quemándome los dedos. ¿Cuánto más podía soportar esta doble vida? Antonio era mi escape, pero también mi cárcel. Él lo agravó sin querer. Una noche, me mandó un mensaje por primera vez, número anónimo, pero reconocí la sintaxis ronca. Necesito verte. No en la cafetería. Quedamos en un bar de la Latina, uno de esos tugurios con mesas pegajosas y flamenco de fondo. Llegó tarde, oliendo a colonia fuerte para tapar el sudor del turno. Pidió una caña, y sin preámbulos, te echo de menos. Joder, no sé cómo decirlo. Su confesión salió a tropiezos, besos reprimidos en vestuarios, noches en apps que borraba al amanecer, el terror a ser descubierto. Eres el primero que no huye de mí, dijo, y su mano cubrió la mía bajo la mesa. Nos besamos esa noche, en el callejón detrás del bar, un eco perverso de mi arresto. Sus labios eran urgentes, dientes chocando en la oscuridad, manos que exploraban con hambre de años negados. Pero al separarnos, jadeantes, vi el pánico en su rostro. Esto no puede ser, murmuró, abrochándose la chaqueta. Soy policía, Luis. ¿Qué pasa si nos ven? Huí antes de que él lo hiciera, el sabor de su boca como una promesa rota. El de Nenen se volvió insoportable. En el trabajo, cometí errores, cafés fríos, pedidos equivocados. Mi jefe me echó la bronca, o te espabilas o buscas otro curro. En casa, el compañero volvió, pero la tensión era palpable, follamos con una chica que trajo, y yo fingí placer mientras mi mente gritaba. Llamé a un terapeuta online, uno de esos servicios gratuitos para la comunidad LGBT, y hablé por primera vez de él, me atrae mi verdugo. Estoy loco. La voz calmada al otro lado, está su mano, Luis. Pero el silencio te mata. Antonio se distanció de nuevo, mensajes esporádicos, turno doble. Mañana. Pero yo sabía la verdad, el miedo lo devoraba. Una semana después, el Vica CHAM alcanzó su punto de ebullición en una patrulla que no era mía. Oí en la radio de la cafetería, redada en un sauna gay de Chueca. 10 detenidos por prostitución, decía el locutor. Mi estómago se revolvió, imaginé sus caras, esposadas como la mía, y a Antonio allí, dirigiendo el odio que no podía dirigir contra sí mismo. Lo confronté al día siguiente, cuando entró pálido, la culpa tatuada en la frente. Fuiste tú, ¿verdad? Otra vez cazando fantasmas. Él no lo negó, solo bajó la cabeza. Órdenes, Luis. Si no obedezco, sospechan. Grité entonces, la voz rompiendo el silencio de la cafetería vacía, eres un hipócrita. Me besaste, me tocaste, ¿y ahora? ¿Esto? Lágrimas mías, suyas, mezcladas en el suelo. Lo sé, susurró. Por eso duele. Esa noche, solo en mi piso, me miré al espejo, ojeras profundas, piel cetrina. El hombre que devolvía la mirada era un extraño, de NN hasta el límite. Marqué el número de Carmen, pero colgué. No podía arrastrarla. En cambio, escribí a Antonio, mañana. O terminamos, o empezamos de verdad. El mensaje se quedó en visto, y el silencio fue el primer corte. Los días se estiraron como chicle viejo. Él no vino, y yo esperé, el corazón un puño cerrado. Madrid seguía, manifestaciones contra la gentrificación, olor a castañas asadas en Alonso Martínez, pero yo era un fantasma en mi propia ciudad. El DNN me aislaba, rechacé invitaciones al orgullo pre-party, ignoré mensajes de Grindr. Solo existía en la espera, en el quizás que me mantenía vivo y muerto a la vez. Hasta que una llamada nocturna lo rompió todo. Su voz, ahogada en sollozos, ven.
Por favor. Mi piso. No puedo más. Corrí bajo la lluvia, el metro cerrado por obras, taxis imposibles. Llegué empapado a un bloque anodino de Tetuán, puerta entreabierta. Lo encontré en el suelo del salón, botella de whisky volcada, uniforme tirado como piel mudada. Se enteraron, balbuceó. Un compañero me vio salir del bar. Me preguntaron. Sobre ti. Me arrodillé, abrazándolo por primera vez sin barreras. Su cuerpo temblaba, duro y frágil a la vez. Dime qué pasó. Y habló, interrogatorio informal, bromas que cortaban como cuchillos, insinuaciones de vigilancia extra. Me cubrí, dije que eras un soplón. Pero me odian ahora, Luis. Y yo me odio más. Lloramos juntos, el suelo frío contra nuestras rodillas, hasta que el alba filtró luz gris por las persianas. Ese fue el fondo del pozo, no la redada, no el beso, sino esta rendición mutua. Pero en ese abrazo, sentí el primer alivio, tenue como niebla matutina. El Vince LN irrumpió como un trueno en cielo despejado, rompiendo la frágil tregua que habíamos construido en las sombras. Era una mañana de noviembre, el aire crujiente de hojas secas en el Parque del Oeste, cuando mi teléfono vibró con una noticia que me heló la sangre, un artículo en El Mundo, escándalo en la Policía Nacional, agente implicado en red de extorsión a locales LGBT. La foto granulosa mostraba a Antonio, esposado en la comisaría central, rostro demacrado, ojos hundidos como pozos sin fondo. Detenido por abuso de poder y discriminación agravada, decía el titular. Mi mundo se tambaleó, el café se derramó en la encimera, quemándome la mano sin que lo notara. Corrí al piso, el corazón un tambor desbocado, ignorando semáforos y peatones que maldecían. ¿Cómo? ¿Cuándo? Los detalles del artículo eran vagos, denuncias anónimas de dueños de bares, testimonios de detenidos que hablaban de insultos sistemáticos y coacciones para cerrar locales. Pero yo sabía la verdad, era él, el poli que se odiaba tanto que proyectaba su guerra interna en nosotros. Llamé a Carmen en pánico, necesito un abogado. Es complicado. Ella no preguntó, solo dijo, voy para allá, su voz el ancla en la tormenta. El dolor llegó en oleadas, primero la traición, aguda como una puñalada, ¿todo era mentira? Los besos, las confesiones, un juego sádico. Luego la pena, sorda y pesada, por el hombre roto que vi en esa foto, esposas mordiendo sus muñecas como las mías una vez. Me tumbé en la cama, el techo girando, y recordé su abrazo en Tetuán, no puedo más. ¿Era esto el más? Lágrimas calientes surcaron mis mejillas, el cuerpo convulso en sollozos que no controlaba. Telip, eso era, un vacío que succionaba el aire, dejando solo eco. Carmen llegó al mediodía, con cruasanes y ojos preocupados. Cuéntamelo todo, Lu. Sin filtros. Y lo hice, por primera vez, el arresto, los encuentros, el beso, el secreto. Ella escuchó, inmóvil, hasta que terminé. Entonces, me abrazó fuerte, su embarazo apenas notorio contra mi pecho. Eres un idiota valiente. Pero él. Él te usó. No era acusación, era verdad desnuda, y dolió como ácido. Llamamos a un abogado amigo de su marido, un tipo curtido en casos de discriminación. Podemos testificar, dijo. Pero prepárate, saldrá a la luz todo. El telit se profundizó en los días siguientes. No fui al trabajo, mentí con una gripe. Madrid seguía, indiferente, colas en el mercado de San Miguel, turistas en el Thyssen, pero yo era un cascarón, moviéndome por inercia. Soñaba con él, en la celda, yo el guardia, él suplicando. Me despertaba sudado, el teléfono mudo. Una vez, marqué su número, pero colgué al oír el tono. ¿Qué decir? Me rompiste. Te quiero. La prensa no paraba, entrevistas con víctimas, fotos de protestas frente a la comisaría de Sol. Justicia para la comunidad, coreaban, y yo me sentía impostor, aliado o cómplice. Carmen me arrastró a una manifestación en Puerta del Sol, banderas arcoíris ondeando bajo un sol pálido. Muéstrate, insistió. Grité consignas, la voz ronca, pero por dentro, el vacío gritaba más fuerte. Una reportera me pilló, ¿conoces a la gente? Mentí, solo de oídas. Pero esa noche, en casa,
vomité la cena, el cuerpo rebelándose contra la farsa. El punto de quiebre llegó una semana después, en una visita inesperada. El timbre sonó al atardecer, y allí estaba, Antonio, libre bajo fianza, ojeras como moretones, ropa arrugada. Luis. Déjame explicar. Lo dejé entrar, no por piedad, sino por masoquismo. Se sentó en el sofá raído, manos temblorosas. Fue mi compañero. El que me vio. Plantó evidencias, fotos editadas, denuncias falsas. Pero salió todo, mis búsquedas en el ordenador de la comisaría, chats borrados. Me jodieron porque sabían. Lo mío. El dolor se transformó en rabia, caliente y cegadora. ¿Y yo qué? ¿Sabías que te investigarían? ¿Qué me arrastrarías? Grité, caminando de un lado a otro, el piso claustrofóbico. Él se levantó, intentando tocarme, pero lo aparté. No me toques. Me humillaste, me besaste, ¿y ahora? ¿Esto? Mi familia lo sabe, Antonio. Mi padre me llamó, vergüenza, anoche. Lágrimas frescas, suyas también, pero yo estaba roto, el corazón un cristal pisoteado. Hablamos horas, o más bien, yo descargué, el terror de salir del armario, el peso de su uniforme como cadena en mi cuello. Él confesó, te usé para sentirme vivo, y te destruí por miedo. Lo siento, joder, lo siento. Pero las palabras eran humo, el daño, concreto. Al amanecer, lo eché, vete. Y no vuelvas. Cerró la puerta suave, y yo me derrumbé, el suelo frío contra mi mejilla, el mundo un borrón de silencio. El telit duró días. No comía, no dormía, el espejo mostraba un esqueleto con mi cara. Carmen me cuidaba, sopas, pelis tontas en Netflix, charlas hasta el alba. Sobrevivirás, decía, pero yo dudaba. Madrid me asfixiaba, cada esquina un recuerdo, cada poli una amenaza. Pensé en huir, a Barcelona quizás, donde el Eixample promete anonimato. Pero algo me retenía, la rabia, fermentando en determinación. Una mañana, el abogado llamó, el caso avanza. Tu testimonio es clave. Dudé, el estómago revuelto. ¿Exponerme? ¿Arrastrar su nombre por el barro público? Pero recordé el callejón, las esposas, sus insultos. Sí, dije. Lo haré. El primer paso fuera del pozo, no venganza, sino verdad. El de Amdelvin se me dejó marcado, pero vivo. Salí a caminar por el Madrid de la Sierra, el sol filtrándose entre pinos, y por primera vez, respiré sin peso. Antonio era un capítulo cerrado, pero el libro seguía abierto. El Cao Trao no fue un estallido de sirenas y flashes, sino un susurro en una sala de audiencias fría, donde el aire olía a papel viejo y café rancio. Madrid, con su invierno incipiente, había cubierto las plazas de escarcha, pero dentro del Palacio de Justicia de los Salesianos, el calor de las miradas me abrasaba. Era el día del testimonio, y yo, Luis, el que siempre callaba, subí al estrado con piernas de plomo. La sala bullía, periodistas con blogs, víctimas con ojos duros, el juez imperturbable bajo su toga negra. Y allí, al fondo, Antonio, esposado, traje prestado que le colgaba como piel ajena, mirada fija en el suelo. Cuéntenos, señor Ruiz, dijo el fiscal, un hombre delgado con acento andaluz, su encuentro con el agente Morales. Tragué saliva, el micrófono amplificando mi pulso. No había preparado discurso, solo verdad, cruda y sin adornos. Me arrestó por un beso en Chueca. Me llamó maricón, me esposó como a un criminal. Pero después. Vino a mi cafetería. Hablamos. Se abrió. Pausa, el silencio de la sala como un vacío aspirante. Confesó su atracción por hombres, su odio por sí mismo. Y aún así, siguió las redadas, hiriendo a los suyos. Murmullos, flashes. Miré a Antonio, sus ojos se alzaron, brillando con algo roto, vergüenza, quizás súplica. Continué, la voz ganando fuerza, no busco venganza. Busco justicia. Para mí, para las decenas que sufrió en silencio. Porque el uniforme no absuelve, obliga a la honestidad. Bajé del estrado, rodillas temblando, y Carmen, en la primera fila, me apretó la mano,
bien, hermano. Fuera, la prensa me asaltó, relación romántica con el acusado. Empujé, el frío mordiendo mi cuello. No. Humanidad compartida. Corrí a un bar cercano, en la carrera de San Bernardo, pedí un brandy doble y dejé que las lágrimas vinieran. No era euforia, era alivio, el peso de años soltándose como un yugo. Llamé a papá esa noche, desde el piso, necesito verte. Vino al día siguiente, su figura encorvada en la puerta, gorra en mano. Hijo. Leí el periódico. Lo abracé antes de que hablara, y él, tieso al principio, cedió. Perdóname por no ver, murmuró. Eres mi sangre, Lu. Pase lo que pase. Antonio no habló conmigo después del juicio, su abogado filtró que estaba suspendido, terapia obligatoria, posible despido. Oí rumores, su compañero, el traidor, también caído por complicidad. Pero el caotrao real fue interno, esa noche, solo, escribí una carta que no envié. Nos rompiste a los dos, pero en el quiebre, vi luz. Vive tu verdad, o muere mintiendo. La quemé en el fregadero, el humo subiendo como oración pagana. La vida no se enderezó de golpe. El testimonio me valió una mención en una ONG LGBT, un curro mejor en un centro comunitario de Usera, organizando talleres sobre identidad. Madrid me recibió de nuevo, el orgullo de 2026, banderas flameando en Cibeles, mi primera vez marchando sin miedo. Carmen dio a luz a una niña, Lucía, y en el hospital, con su manita en la mía, susurré, serás libre, pequeña. Pero el caotrao tuvo su sombra, noches de duda, sueños donde su uniforme me ahogaba. Una vez, lo vi en la calle, caminando solo por Preciados, barba crecida, ojos perdidos. Nuestras miradas se cruzaron, él alzó la mano, un saludo fantasma. Yo asentí, y seguí, el corazón un eco sordo. No era perdón pleno, era cierre. En el centro, conocí a Marco, un activista de Sevilla con risa contagiosa y cicatrices de su propio armario. No fue amor a primera vista, fue lento, como el Guadalquivir en estío. Besos en parques públicos, manos entrelazadas en el metro, sin escondernos. Eres fuerte, me dijo una noche, en mi cama ahora solo mía. No lo era, respondí. Pero lo aprendí. El caotrao, en su quietud, me dio voz. Hablé en foros, escribí un blog anónimo que se viralizó, del arresto al estrado, una historia de espejos rotos. Lectores escribían, me salvaste. Y yo, leyendo bajo la luz de una lámpara en lavapiés, sentía que quizás, solo quizás, el dolor valía. Antonio pagó, sentencia de 2 años con suspensión, terapia pública, el escarnio de sus pares. Oí que se mudó a un pueblo, lejos de las sirenas de Madrid. ¿Huyó? ¿O sanó? No importaba, su caotrao era su prisión, la mía, mi libertad. La caotrao trajo una calma engañosa, como el mar después de la tormenta, lamiendo heridas que aún supuran. Madrid en primavera era un bálsamo, jacarandas púrpuras tiñendo las aceras de Chamberí, ferias de abril con churros y risas, el sol calentando pieles que por fin se mostraban sin pudor. Yo, Luis, caminaba erguido, el centro comunitario mi nuevo hogar, talleres donde chicos como yo contaban sus silencios, y yo guiaba, no como experto, sino como superviviente. Marcos se mudó conmigo, su desorden creativo invadiendo mi piso ordenado, sus ronquidos un recordatorio de que la intimidad no es perfecta, pero es real. Antonio reapareció en las noticias meses después, un artículo en El País, exagente confiesa, mi homofobia era autoodio. Foto suya, demacrado pero sereno, en una entrevista desde su pueblo castellano-leonés. Hablaba de terapia, de cartas no enviadas, la mía, de un padre que lo visitó llorando por primera vez. Pagué con años robados, decía. A otros, y a mí. Lo leí en una terraza de la Latina, café en mano, y sentí. Nada. No odio residual, no piedad, solo cierre. Él pagaba su deuda con palabras, yo con vida. Mi familia sanaba a retazos. Papá vino a un taller, incómodo en su polo viejo, pero escuchó a un chaval contar su rechazo. Como yo con tu madre, murmuró después, en el coche de vuelta. Miedo disfrazado de fuerza. Cenamos juntos, sin temas tabú, solo paella y fútbol en la tele.
Carmen y Lucía eran mi faro, la niña gateando en mi piso, riendo ante Marco como un payaso. Tío gay, tía Strat, bromeaba Carmen. Equilibrio familiar. Pero la chala no era lineal. Noches de pánico, cuando el eco de esposas me despertaba, citas con el terapeuta, desentrañando capas de vergüenza heredada. Marco lo entendía, somos mosaicos, amor. Rotos, pero bellos. Follar con él era redescubrir el cuerpo, lento, exploratorio, sin la urgencia del secreto. Te quiero, me dijo una madrugada, y yo, con el corazón expuesto, respondí lo mismo. La TRGA de Antonio se hizo pública, perdió la placa, el círculo de amigos policías, quizás la cordura en esas terapias forzadas. Oí que escribía un libro, anónimo, sobre negación interna. ¿Redención? Tal vez. Pero en mi mundo, él era lección, no protagonista. El DEAM se asentó en lo cotidiano, un café en Malasaña, donde todo empezó, ahora con Marco riendo de mi torpeza. O una llamada de Javier, volví, tío. Paz. Reí, siempre. Madrid me abrazaba de nuevo, orgullo con banderas que ya no pesaban, paseos por el Manzanares al atardecer, donde el agua susurraba perdón. Una tarde de junio, en el Retiro, bajo un plátano centenario, me senté con un cuaderno. Escribí, viví en sombras, amé en espejos, grité en silencio. Ahora, soy luz. Cerré el libro, el sol filtrándose en hojas verdes, y me pregunté, ¿valió la pena el quiebre? Sí. Porque en el fondo, todos somos policías de nuestras verdades, y la verdadera ley es ser libre. ¿Y si el odio es solo miedo disfrazado? ¿Cuántos antounios caminan aún por estas calles, uniformados o no? Madrid no responde, solo late, eterna e implacable.